Warga Kecamatan Buah 2 Sumedang, kumpul dulu deh. Emang boleh dapur sekokoh ini? Hari ini kita garap dapur MBG di Sumedang dengan komposisi combo 2 maut, yaitu menggunakan baja ringan dengan kombinasi spandek berpasir berwarna biru. Kenapa harus spandek pasir? Biar kalau hujan nggak berisik kayak suara kaleng rombeng. Pengerjaannya satset, tapi presisi nomor 1. Lihat nih rangkanya, kokoh, kuat. Kita nggak main-main soal struktur. Lokasi di Kecamatan Buah 2, medannya asik, hasilnya juga harus ciamik. Rapi, presisi, dan pastinya awet puluhan tahun. Dapur aman, masak pun nyaman. Gimana nih, sudah lihat? Dapur MBG sudah siap ngebul nih. Kamu mau bikin gedung seperti ini? Jangan lupa klik link di bio untuk konsultasi gratis.